Hej, nyob zoo os, hnub no lub hnub tawm plaws zoo nkauj heev, kuv yuav yees ib thaj duab thiab kuv yuav los piav txog hais tias peb cov ntxhais kev mus ua neej rau nej sawv daws mloog os. Nyob zoo tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais txog ib nqe lus ntshaum siab ntawm peb cov ntxhais uas yog peb yug los ua ib leeg ntxhais es peb yuav tawm rooj mus ua dua ib lub neej tshiab, los yog hais tias yuav tawm ntawm leej niam leej txiv lub tawm rooj mus ua nyab. Tsoom mloog txhua leej txhua tus, hais txog txoj kev tawm mus ua nyab los yog hais tias mus pib ib lub neej, nws tsis yooj yim raws li peb txoj kev xav thiab peb lub siab ntshaw. Kuj txaus tu siab kawg nkaus mog peb cov muam los yog cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus, vim yog peb yug los ua ib leeg ntxhais. Lawv hais tias xyov yog yug los muaj hmoo los yog tsis muaj hmoo. Peb yug los ua ib leeg ntxhais, peb yuav mus pib thiab ua lub neej rau saum luag. Tej laus piv txoj lus tias ntxhais qhuav. Yog thaum peb yug los ua ib leeg ntxhais lawm, kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov ntxhais txhua leej txhua tus, nej yuav muaj txoj kev tu siab qaug zog rau nej tus kheej. Vim yog peb Hmoob txoj kev txoj cai, puab coj noj yam coj ua, puab txheej puag tiam los txog rau niaj hnub tam sim no. Yog yus yug los ua ib leeg ntxhais, yus yuav tsum tau tawm rooj mus ua neej rau saum luag mog. Tsoom ntxhais, tsoom mloog txhua leej txhua tus, lo lus kuv hais tias yug los ua ib leeg ntxhais, xyov yog hmoov phem los yog hmoov zoo. Ua cas thiaj yuav hais lo lus no? Koj yug los ua ib leeg ntxhais, leej niam leej txiv txoj kev cia siab tsis ntau pes tsawg, vim rau qhov koj yuav mus ua lub neej nyob rau saum luag. Tej laus piv txoj lus tias yus niam yus txiv yug yus los thaum kawg yus yuav muab hu hais tias lawv. Tus uas tsis yog yus niam yus txiv los thaum kawg yus yuav muab hu hais tias peb. Lo lus hais tias peb thiab lawv, nws muaj qhov sib txawv mog. Thiab koj yug los ua ib leej ntxhais, xyov yog hmoov phem los yog hmoov zoo. Tsoom ntxhais txhua leej txhua tus, nej tsis txhob tu siab. Yug los ua ib leej ntxhais hmoov phem yog vim li cas? Vim hais tias yus yug los ua ib leej ntxhais, leej niam leej txiv tsis tshua muaj kev cia siab. Txheej laus puag thaum ub, yog yus yug tau ib leej ntxhais, ces yus pheej tsis tshua txhawb mus kawm. Txhua tsav txhua yam yus pheej ua tsis tau kom tau tag li yus lub siab ntshaw txhawm rau leej ntxhais. Vim yog muaj lo lus hais tias niag ntxhais qhuav thiab yuav mus ua neej rau saum luag, yuav mus tsim luag lub neej kom vam meej ntsa iab. Yog li ntawd, peb Hmoob thiaj li saib leej ntxhais rau nqi rau qhov qis qis. Lo lus hais tias koj yug los ua ib leej ntxhais, tej zaum koj yuav muaj hmoo. Yog vim li cas thiaj hais li no? Koj yug los ua ib leej ntxhais, peb Hmoob txoj kev cai, koj yuav tsum tau mus ua koj ib lub neej, pib dua koj ib lub neej. Leej niam leej txiv tsuas yog qiv lub plab yug rau koj, leej niam leej txiv lub tsev nyob tsuas yog ib lub chaw so rau koj ib ntus xwb. Koj yuav tsum tau mus pib koj lub neej tshiab. Yog thaum koj mus pib dua koj ib lub neej tshiab lawm, yog hais tias koj yug los tau yim neej uas txom nyem, koj niam koj txiv yug koj lub neej txom txom nyem, muab piv txwv hais tias tsis muaj mov noj los yog tsis muaj ib yam dab tsi li, txom txom nyem tag nrho, tiam sis koj ho yug los ua ib leeg ntxhais zoo, koj kuj muaj ua kab, ua li Nplog hais muaj ua kab los yog hais tias muaj hmoo, koj tseem muaj lub caij lub nyoog yuav mus xaiv koj lub neej xws li hais tias koj yuav mus xaiv tus txiv zoo li cas? Yuav mus xaiv tus txiv kom muaj nyiaj los yog txom nyem? Yog koj mus xaiv tau tus txiv muaj nyiaj, qhov no kuj yog koj ib txoj hmoov zoo uas koj mus tau lub neej zoo lawm. Yog koj ho yog ib leeg tub ne, thaum ntawd koj nrog leej niam leej txiv nyob, leej niam leej txiv paj tsis tau ib yam dab tsi rau koj. Yog li ntawd tsoom ntxhais txhua leej txhua tus, thaum nej mus ua lub neej los yog nej mus pib nej lub neej lawm, nej tsim nyog nej yuav ua li cas? Yog hais tias yus yug los ua ib leeg ntxhais, thaum yus mus pib thiab ua yus lub neej lawm, yus yuav tsum tau coj li no. Koj yuav tsum tau mus yoog koj tus txiv, yuav tsum tau mus yoog luag niam luag txiv, yoog luag tsob Hmoob kom yus mus tau ib yam li luag. Yuav mus hwm koj tus txiv, hwm koj tej kwv tej tij thiab tej niam tej txiv. Tsis yog hais tias koj yuav mus tawm tsam kom koj yog tus yeej. Yog vim li cas kuv thiaj hais li no? Koj yog ib tug ntxhais, koj mus ua neej rau saum luag xwb, koj yuav tsum tau mus yoog luag thiaj li yuav zoo. Muab piv txwv hais tias yog koj yuav mus ua kom koj yeej xwb xwb li, koj yog tus mus nrog luag nyob. Yog li ntawd, sim neej yeej tsis muaj hnub zoo li. Tsoom ntxhais txhua leej txhua tus, yus pes nrog luag nyob lawm, yus yuav ua ib yam dab tsi los yus yuav tsum tau kev tso cai ntawm yus tus txiv, los yog hais tias yus yuav tsum tau nug yus tus txiv hais tias yam no zoo ua los tsis zoo. Thiab thaum koj yuav rho ib qho nyiaj mus yuav dab tsi pub rau lwm leej lwm tus los yog qev txais rau lwm leej lwm tus, txhua txhua qhov yus yog ib tug ntxhais yus yuav tsum tau kev tso cai los ntawm tus txiv, yus thiaj li yuav muaj peev xwm ua tau. Peb cov ntxhais txhua leej txhua tus, txhua tsav txhua yam thov kom nej nco ntsoov tias yus mus ua neej rau saum luag, hais txog txoj cai yus yuav tsum tsis muaj cai ntau ib yam li luag, es yus tsis txhob mus ua ywj yus lub siab, xav tau li cas ua li ntawd. Kuv pom coob leej ntau tus uas sawv daws coj li no. Peb cov ntxhais txhua leej txhua tus coob leej coob tus kuv kuj pom lawm hais tias muaj ib nrab nkaus cov uas twb mus yuav txiv lawm, twb mus ua neej rau saum luag, tiam sis nws lub siab xav kom nws yog tus yeej xws li yog hais tias muaj noj muaj haus los yog muaj kev siv nyiaj hais txog ntawm fab kev kwv kev tij, ces nws tsis kam. Nws twb mus ua neej mus nrog luag nyob, tiam sis mas nws ho tsis kam, tiam sis mas nws ho txaus siab tuaj pab niam tais yawm txiv npaum nkaus li yog nws tsev neeg. Qhov no kuv paub txog lawm hais tias yog coj li no yuav tsis zoo mog peb cov ntxhais txhua leej txhua tus. Kuv paub txog nej lub siab uas nej xav kawg hais tias nej xav zoo li cas. Nej tsuas yog xav hais tias tus yug nej thiaj li yuav hlub nej. Yog li ntawd tus nej mus ua neej nrog tsis yog tus yug nej ces nej yuav tsis hlub, txawm nej hlub los yuav tsis hlub nej. Tsoom ntxhais txhua leej txhua tus, tsuas yog nqe lus no thiaj li txaus tu siab. Yog vim li cas? Koj niam koj txiv uas tus hlub koj tshaj plaws thiab tus koj hlub tshaj plaws, koj yuav tau ncaim mus ua lub neej los yog koj yuav tau tso lawv cia. Yog li ntawd, kuj tsis yog hais tias yuav tsis pub hlub, yus yeej hlub thiab vim yog muaj txoj sia rau yus, muaj nws thiab muaj yus, tsoom ntxhais txhua leej txhua tus. Tiam sis yuav tsum cia rau tom qab mog. Lo lus uas ntshaus siab thiab ua rau nej cov ntxhais tu siab yog vim li cas yeej poob rau nqe no. Tus yug nej tiam sis nej pab tsis tau raws li lub siab xav, ho tus tsis yug nej tiam sis nej yuav tsum tau pab kom tau li lub siab xav, vim yog nej mus ua neej rau saum luag. Yog li ntawd, hais txog txoj kev ua neej nyob tam sim no, hais txog kev cai liab choj, poj niam thiab txiv neej muaj vaj huam sib luag ib yam nkaus li ntawd xwb. Tiam sis txawm hais tias txoj kev cai liaj choj peb yuav muaj vaj huam sib luag ib yam nkaus los peb sawv daws yuav tsum ees los yog hais tias yuav tsum saib mus rau hais tias kev ua neej nyob los yog hais tias hib khoom pab phe nis, kev cai ntawm peb cov Hmoob thiab. Tsis yog hais tias peb muaj vaj huam sib luag lawm ces peb yuav sib tawm tsam, tsis yog mog. Kev muaj vaj huam sib luag, peb ua neej nyob yeej muaj vaj huam sib luag nkaus, tsis muaj tus yuav siab yuav qes. Koj muaj koj cai, kuv muaj kuv cai. Tiam sis hais txog peb haiv neeg Hmoob, hais txog ntawm peb cov ntxhais, ces peb tsuas yog muaj vaj huam sib luag xwb, hais txog txoj cai peb haj tseem poob mog. Vim rau qhov koj yuav mus ua neej rau saum luag, yog koj yuav siv kom koj ywj koj lub siab yeej tsis muaj hnub zoo. Yog li ntawd qhov uas yuav zoo tshaj plaws, peb cov ntxhais txhua leej txhua tus nej mus ua neej lawm, nej yuav tsum tau pais yoog luag, hlub luag, hwm luag. Vim nej yuav muab luag hu ua peb, yuav muab peb hu ua lawv. Koj yuav tsum tau pais yog ib tug ntxhais nquag tshaj plaws, yuav tsum paub siab paub qes, pais hwm niam pog txiv yawg, hwm yus tus txiv, hwm tej kwv tej tij. Sawv ntxov tsees yus tsis txhob tos yus tus txiv tsa yus, yus yuav tsum tau sawv los npaj pluag noj yuav mus pib lub luag hauj lwm. Thaum koj mus pib lub luag hauj lwm, txawm tias yuav muaj kev nyuaj siab tsaus ntuj sab npaum li cas los koj yuav tsum phaj nyam nyam los yog hais tias maj mam ua kom tau lub ntsej muag luag ntxhi rau koj yim neeg uas koj mus nyob. Piv txwv li hais tias koj yuav tsum ua kom tau lub ntsej muag luag ntxhi rau koj tus txiv thiab koj niam koj txiv, niam pog ib yawg thiab tej yau. Tsoom ntxhais txhua leej txhua tus, txoj kev mus ua nyab tej laus piv lus hais tias tsis yooj yim, nws yeej tsis yooj yim tiag tiag li mog. Tiam sis txawm li cas los xij peem yus yug los ua ib leeg ntxhais yus yuav tsum tau ntsib thiab yus yuav tsum tau ua. Yog li ntawd, kuv hais los tso tseg txij li no xwb. Tsoom ntxhais hmov thiab tshua, nej yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus yuav tsum nyoo yus tus txiv ntau dua thiaj li yuav muaj qhov zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov mloog txhua leej txhua tus mog.